Ача ӳстернӗ чухне килте ларакан хӗрарӑмсем услам ӗҫӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак проект республикӑра иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Кӑҫал та пайтаҫӑ пулма вӗренекенсем йышлӑ. Халӗ 20 ытла ача амӑшӗ хӑйӗн ӗҫне пуҫарас тӗллевпе пӗлӳ пухать. Мария Агафонова интернет уҫлӑхӗнче 3 ҫул тултарман ачапа килте ларакан хӗрарӑмсене предприниматель ӗҫне вӗрентнине, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн харпӑр хӑй проектне тӳре умӗнче кӑтартсан ҫӗнтерӳҫӗне 100 000 тенкӗ парассине вуласа пӗлет. Ӳнерҫӗ профессине илнӗскер пепке ҫуралсан ӑна ӳкерме пуҫлать. Малалла вӑл ҫакна тата аталантарасшӑн. Мария мастерской уҫса унта сӑн ӳкерттерме, керамикӑпа ӗҫлеме тытӑнасшӑн. Наталья Плавова вара ялта пурӑнать. Вӑл 7 ҫулти хӗрне хулана шкула илсе ҫӳрет. Уроксем хыҫҫӑн ачине тӗрлӗ кружока леҫет. Ҫавӑнпах вӑл хӑйӗн ӗҫне уҫма палӑртать. Тем тӗрлӗ чечек. Вӑл ӳстерекен ҫеҫкесемпе ача сачӗсемпе шкулсен, уйрӑм ҫынсен картишӗсене илемлетме ярасшӑн. Ҫавна май Голландирен таранах чечексем туянать. Кунта килнӗ пур хӗрарӑмӑн та ӗмӗчӗ пысӑк. Пайтаҫӑ ӗҫӗпе паллаштаракансем вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама майсем туса параҫҫӗ. Анне усламҫӑ вӗрентӳ проектне хутшӑнакансем 5 кун вӗренмелле. Унсӑр пуҫне республикӑри ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем патӗнче пулса вӗсен ӗҫри вӑрттӑнлӑхӗпе паллашмалла. Хальхинче ача амӑшӗсем ҫемҫе сӗтел-пукан тӑвакан предприятире пулчӗҫ. Сӗтел-пукан мӗнле пусмаран, хӑш йывӑҫран, еплерех пулассине палӑртнӑ пулин те саккаспа кӑмӑлсӑр пулма пултарать. Тӗсне суйланӑ чухне йӑнӑшнӑ иккен, халь ӑна урӑхлараххи кирлӗ имӗш. Диван-кровать хатӗрлекенсем туянма килекене хут ҫинче хӑвӑр палӑртнӑ пек тунӑ, апла пулсан чипер юлӑр тесе сывпуллашма та пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫапла нихӑҫан та тумаҫҫӗ иккен. Клиент кӑмӑллӑ юлмалла, унӑн ыйтӑвне тивӗҫтермелле. Пӗрлешӳре ҫак девизпа ӗҫлеҫҫӗ. Усламҫӑ пулма хатӗрленекен ача амӑшӗсене те пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫакна мала кӑлармаллине каларӗҫ. Сӗтел-пукан ӑстисем харпӑр хӑйӗн ӗҫне интернет уҫлӑхӗнче сармаллине палӑртрӗҫ. Ҫакӑ вӗсен пӗрлешӗвӗн таварҫаврӑнӑшне ҫулталӑкра 160% таран ӳстерме май панӑ иккен. Ку проектпа республикӑра ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унпа 18 ҫул тултарман ача амӑшӗсем усӑ кураяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.